إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, plizier plas, dan plizier fason, finn montre ke le mizilman, al-Islam, ainsi ke bann mizilman, zot bann apar. Nou apar. Allah dir, "قل يا أيها الكافرون." O bann mekreyan. Bann mekreyan, bann ki refiz pou soumet a Allah. Bann ki finn refiz pou aksepte linisite d'Allah. Bann ki finn refiz pou aksepte le mesaz ki finn desann depi lor setiem siel, Koran, atraver Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. "قل يا أيها الكافرون." Dir, o bann mekreyan, "لا أعبد ما تعبدون." Mo pa ador kiksoz ki zot adore. Le mizilman, li pa ador idol. Le mizilman, li pa ador ros, li pa ador zanimo, li pa ador zarb, li pa ador dimoun mor, li pa ador dimoun vivan, li pa ador bann fors de la natir, li pa ador soley, zetwal, li pa ador nanye, exsepte li ador Allah subhanahu wa ta'ala. "لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد." E biensir, selwi ki pe ador enn lot apar Allah, anfet, li pa pe ador Allah. Parski ladorasion, se soumet a lobeisans total pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn demark le krwayan e selwi ki pa finn krwar. Allah subhanahu wa ta'ala osi dir dan Koran, "إن الدين عند الله الإسلام." Din ki akseptab opre d'Allah, ki Allah finn swazir pou limanite, se al-Islam. Islam, la soumision a Allah atraver lansegnman di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa se parol ki trouv dan nou Koran, sa. "إن الدين عند الله الإسلام." Din, le mod de vi ki Allah inn swazir pou nou, se al-Islam, la soumision. Se kwa la soumision? Soumet a lord Allah ki trouv dan Koran atraver lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dir osi, "اليوم أكملت لكم دينكم." Azordi, ki vedir, kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti dan Arafat, so hajj, linik hajj di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa verse la finn desann lor li, "اليوم", dan se zour, "أكملت لكم دينكم", mo finn konplet pou zot lafason ki zot sipoze viv zot relizion. "وأتممت عليكم نعمتي", E mo finn parfer, mo finn konplet pou zot mo faver ki mo bizin fer lor zot. Wa raditu lakumul Islam dinan. E mo finn satisfe pou zot, mo finn swazir pou zot, mo finn kontan pou zot al-Islam kom mod de vi. Dan lot verse, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa man yabtaghi ghayra al-Islami dinan." Selwi ki oule enn lot fason de viv, enn lot relizion apar al-Islam, falan yuqbala minh, zame Allah pou aksepte de li. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. E dan lodela, li pou parmi bann perdan. Allah subhanahu wa ta'ala osi dir, "Wa man yushaqiqir rasul," selwi ki opoz le Profet sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki opoz so mesaz, so lansegnman, "wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin," e li rod enn lot semin ki semin bann ki finn soumet, bann sahaba e bann dimoun pie, "nuwallihi ma tawalla." Bann ki pa anvi soumet a Allah, bann ki pa anvi soumet a lansegnman di Profet sallallahu alayhi wa sallam, bann ki pa anvi res dan le limit ki Allah finn mete, bann restriksion, li pa anvi obzerv bann restriksion, li pa anvi obzerv saki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn li, finn ordonn li. "Nuwallihi ma tawalla." Allah dir, nou les li tourn kot li anvi tourne. "Wa nuslihi jahannam," me le zour di Qiyama, Allah so promes ki li pou al brile an anfer lapersonn ki finn detourne depi al-Islam, ki finn detourne depi lansegnman di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. "Wa sa'at masira." Jahannam, se enn move plas sa. Koumsa, ena boukou bann verse Koran ki pe montre nou, frer an Islam, ke ena enn demarkasion ant Islam e lopoze de Lislam. La soumision e la rebelion. La soumision e dezobeisans, la revolt. Ena enn demarkasion ant le krwayan, le mekreyan. Ena enn demarkasion ant bann soumiz, bann ki finn soumi, e lezinsoumi. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa fer amalgam ant le de. Le semin, li kler. Semin drwat, li kler. Semin traver, li kler. Allah subhanahu wa ta'ala finn tras pou nou le semin drwa. Selwi ki mars dan le semin drwa, li pou al atenn alafin paradi d'Allah. Selwi ki mars dan semin ki li, li anvi, alafin, li pou al brile dan lanfer. Tou sinpleman, se sa le mesaz ki ena dan Koran e dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan sa kelke zour, deza, sa latmosfer zovial, latmosfer selebrasion, inn fini atrap plis mizilman dan sa bann moman, kot la nou pou al terminn ver proklamasion de lidolatri le 25 Nwel. Proklamasion de lidolatri. Proklamasion enn ki et asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parski bann ki ti sipoze swiv Isa alayhi salam antan ke mesaze d'Allah, an egzazeran dan kontan li, dan respe li, zot finn fer li vinn enn divinite oubien fis de Dieu. Allah lwin de tou sa bann akizasion. Le 25 desam, pou selebre nesans enn divinite ki asosie avek Allah. Nou mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou de fet anuel, Eid ul-Fitr, Eid ul-Adha. E enn fet ebdomader, fet di vandredi, Jum'a. Alor, apar sa bann fet la, bann fet ki'nn invante par insan, li pa form parti dan nou kiltir. Ke se swa Yawmun Nabi, ke se swa ninport ki fet ki ou apel li avek enn konotasion islam, oubien konotasion shirk kouma la Noel, tou sinpleman, nou demann tou sinpleman, eski dan Koran ena li, nou bizin fer li? Eski dan hadis ena li, nou bizin fer li? Li pa enn kestion lager sa. Nou pou vinn lor la enn ti moman, ki kantite grav sitiasion la pe arive. Li enn kestion de, eski mo swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, oubien mo swiv sa ki dimoun pe dir? Eski mo swiv sa ki ena dan lansegnman Koran ek Sunna, oubien mo swiv sa ki mo lespri pe dir mwa, oubien sa ki mo'nn aprann avek mo bann savan? De semin. Le chemin d'Allah ki trase par Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e le semin ki dimoun finn servi zot lespri, ena pou exprim so lamour pou Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me selman par so lespri. Eski sa Islam, oubien Lislam se tou sinpleman Koran ek Sunna? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima." Mo finn kit parmi zot, si zot tini ferm avek sa de la, "falan tadillu ba'di abadan." Zame zot pou egare apre mwa. Ki vedir apre ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam kit dounia ale, zame zot pou egare. Trap Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Eski inn dir enn lot kiksoz ankor? Eski inn dir trap parol sheikh, trap parol alim, trap parol mo bann granparan, trap parol sa ki mo madrasa inn dir mwa, trap parol sa ki mo mufti inn dir mwa, sa ki mo maulana inn dir mwa, sa ki mo mazhab inn dir mwa, oubien sa ki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Sa ki Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, tou sinpleman. Me le problem, frer an Islam, le 25 Nwel e le 31 desam, nou tou okouran de sela. Selwi ki pli fet la Nwel e desam, enn gran parti de la kominote mizilmann. Kifer, hein? Kifer boukou mizilman selebre sa fet ki sitan grav? Allah dir dan Koran, "Takadu as-samawatu yatafattarna minh." Lesiel ti pre pou exploze. "Wa tanshaqqu al-ard." Later ti pou ouver. "Wa takhirru al-jibalu haddan." E bann montagn ti pou exploze, pou ebranle. "An da'aw lirrahmani waladan." Kan dimoun, kan bann ki ti sipoze swiv le profet Isa, Zezi, ki zot finn falsifie zot relizion, zot finn fer li sorti depi enn mesaze, vinn enn zanfan Bondie, lesiel ti pou exploze par sa akizasion, later ti pou fann e montagn ti pou vinn lapousier par sa fos akizasion. "Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada." Allah dir, li pa dan natir Allah, li pa dan perfeksion Allah pou li donn nesans. Allah li lwin de tout inperfeksion. Me eski mizilman la, li pran konsians de sa kiksoz, ki sa zour la, se enn zour ki grav, enn zour ki nou bizin gagn per, parski imazinn lesiel, later, montagn, kouma nou kapav fete pandan se zour? Me sa se sa nouvo fenomenn ki nou pe trouve la. Normalman, frer an Islam, dan sa bann linterval, nou montre demarkasion ki nou mizilman, nou ena bon vwazinaz avek tou bann kominote. Parski Allah finn ordonn nou sa. Dan sa bann zour, samem bann imam fer pase kom mesaz. Nou tou bann imin, nou ena limanite dan nou antan ke mizilman. Nou partaz nou nouritir avek bann non-mizilman. Nou fer donasion a bann non-mizilman. Kan ou trouve met enn anons lor Facebook, intel bizin al fer loperasion, ki ou panse, kisannla donn sa? So non pa mizilman, Me kisannla done? Mizilman ki done. Parski sa, li form parti dan nou lansegnman. Me anmemtan, nou lansegnman montre nou disosie nou avek tou pratik ki rant an kontradiksion avek perfeksion Allah, avek lobeisans Allah. Nou pa partisip avek kretien, avek Zwif, avek ninport ki relizion, si sa pratik la, Allah ankoler, enn pratik ki kontredir Islam, enn pratik ki kontredir lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou res lwin. Sete sa le mesaz. Alor, nou bien ar twa, kretien, me selman nou pa aksepte sa ki to fer. Nou pa aksepte to krwayans. To krwayans fose. Zwif, to krwayans fose. Idolat, to krwayans fose. Krwayans ki akseptab, se sa ki Allah inn swazir pou nou, nou Kreater. Alor, lekilib ant bon vwazinaz, limanite, zantiyes, lazistis, me paralelman, nou disosie nou avek tou mokri, avek tou insanite, avek tou legarman ki ena dan zot krwayans e dan zot pratik. Me, dan sa bann lane ki nou pe viv, ena enn nouvo fenomenn ki nou pe remarke, se ke ena normalman enn mizilman, li dezobeisan. Sa depi lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti koumsa, ena dimoun, so iman feb, li fer erer, inn bwar, inn kokin, dezobeisans. Le krwayan, li kone ki sa enn dezobeisans, me par pasion, par febles, inn tom dan ladilter, linn bwar, linn kokin. Ok. Me, ale, ale, nou remark enn leta despri, enn fenomenn, enn mantalite, se lindiferans. Mo pa kas latet mwa. Li pou viv kouma li anvi. Li pou viv kouma li anvi. Bann mizilman, dan sa bann lepok la, zot viv kouma zot anvi. Zot pa gagn traka. Haya min al iman. Lapider form parti dan iman. Dan bann lepok avan, lapider ti enn diswazion, laont, haya. Ki dimoun pou dir, mo pa pe aret pese la akoz dimoun, me selman, anplis ki mo pe per Allah, mo pa ti pou kontan dimoun koz mwa. Mo pa ti pou kontan dimoun trouv mwa. Enn madam ki li bien abiye dan lasosiete, linn ariv enn plas, linn dezabiy li, li finn met enn mayo de bin. Malgre li, li pa ti pou kontan kikenn trouv li, ti pou al kasiet. Parey kouma sa zenn, li pe trap lame enn tifi, li pe marse, li pa ti pou kontan dan so landrwa dimoun trouv li. Me sa finn evolie kot dimoun indiferan. Li abiy koumsa isi, li anvi abiy avek mayo de bin, li anvi vinn topless. Lot la, li anvi mars avek enn tifi, li anvi mars avek enn garson, trap so lame, lindiferans. Lindiferans. Kifer sa lindiferans? Se toudabor febles de iman. Febles de iman. Sa nosion ki Allah pe get li, li pena li dan li. Sa nosion ki Allah pe get mwa la. Sa santiman ki Allah kapav pini mwa, pena dan li. Akoz sa ki li indiferan. E li pena okenn remor. Kan ou get li isi, li pa reazir li. Parski li meyyit, li mor. So leker pa response. Parski haya, li trouv dan nou konsians. Li pena, ou trouv li normal. Parfwa ou trouv enn zenn, enn zenn fi, enn kolezienn, li pe fer vilin. Ou per pou get li, kan ou get li, ou dir, "Ki ena? Ki ena?" Normal. Sa se lindiferans. Li pa kas latet, ni ek Allah, ni avek dimoun. Ki dimoun pe panse, li pa kas latet li. Me pli pir ki sa, pli pir. Akoz sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fini predir sa. "La ya'ti zaman illa walladhi ba'dahu sharrun minhu." Ki sak lepok, sa ki pou swiv, li pou pli pir. Lepok la, se zis letan sa. Anfet, ki pe rod dir, se enn parabol, savedir dimoun a sak lepok pou anpire. Lindiferans inn retrograde, inn fini outdated sa. Me nou ena enn lot fenomenn ki, aster la nou pe trouv li, ki li fer move pou fer twa vwar. Li fer dezobeisans pou montre twa. Ki to kapav fer? Mo pou fim ganja, ki to kapav fer? Mo pou abiy indesan, ki to kapav fer? Mo pou met hijab, jilbab, mo pou dans sega lor TikTok, ki to kapav fer? To kapav fer kiksoz? Mo pou fer li, mo montre twa. Mo pou fer ladilter, ena tou sort form sa, avek mo linz islamik, nanye to pa pou kapav fer. Sa se revolt, lostilite de lapar de bann, ant parantez, zot non islam, zot laparans islam, zot pretann et islam, me zot al ver laprovokasion. Zot fer bann klip lor TikTok, sirtou avek lintansion pou fer provokasion. Parski kifer, dan natir bann krwayan, dayer, a zis tit, selwi ki trouv enn lemal, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Selwi ki trouv enn lemal, ki li aret li avek so lame, si ena kapasite, si li ena ledrwa islamikman pou fer li. فإن لم يستطع, si li pa kapav, omwin li dir li, فبلسانه. فإن لم يستطع فبقلبه. Si li pa kapav, mem avek so leker. Alor, sa ostilite ki to kapav fer, li zwenn par bann reaksion de lapar de bann krwayan. Bann krwayan reazir avek parfwa ostilite, parfwa a zis tit e parfwa egzazerasion. Savedir li koumans sa, bann krwayan reazir. E sa amenn plis de ostilite ankor. Li montre twa plis li pou fer li. Alor, frer an islam e ser an islam, pou sa bann kategori dimoun, pena enn sa, hein, parski se enn nouvo, kouma dir, fenomenn ki tous boukou bann zenn, ki tous boukou bann zenn fi sirtou. Pa bizin ou donn lexanp. Komie lexanp ena? Ou trouv li, li pe advocate lomosexualite, so nom mousalman. Pou li san haya, hein? Li kone ki ou ostil, li montre ou, ou pa pou kapav fer li nanye. Lot la, li toksikomann, li pe provok ou avek so ladrog. Lot la pe provok ou avek so lindesans. Apre, li vinn komet lor sa reaksion la. Zot vinn komet lor sa reaksion la parski ou pe donn zot, vedir lenerzi par ou reazir. Alor, sa bann dimoun la ki pe montre zot ostilite, pe provok mizilman, sa se le dernie fenomenn ki nou pe trouve azordi. Pou sa bann dimoun la, nou ena enn ti mesaz. Nou lor later, nou pa dan Leta Islamik. Pena Leta Islamik dan Moris. Pena personn ki pe anvi touy nou, nou relizion pa'nn montre nou pou fer violans. Sa se bann akizasion ki media inn fabrike sa, ki montre Lislam pronn laviolans. Okontrer, Lislam pronn lape. Lislam pronn lazistis. Lislam pronn ladisiplinn. Lislam pronn leprogre, lizienn, lafraternite. Parski kan ou trouv bann pei, kan ou trouv listwar islamik, se sa ki nou trouve. Bann kretien ti pe viv parmi mizilman an sekirite, dan Andalouzi, dan Lespagn, dan boukou bann pei mizilman. Ena Zwif, dan Marok ena Zwif, personn pa pe mor laba. Dan Liran ena Zwif, dan Asfahan, personn pa'nn mor laba. Dan Larabi Saoudit, sef rabin pe marse partou, li gagn VIP ki si mwa, mo ale, mo al dan prizon. Me zot an sekirite partou laba. Me sa nosion ki pe fer krwar ke bann mizilman, bann dimoun brital. Mo panse sa bann la pe fer enn erer. Zot pe fer konfizion ant Islam e bann mizilman pratikan e bann mizilman reaksioner. Zot reaktif par lignorans, par inpilsion. Fodre pa ki nou pran erer de sa bann dimoun la, nou asosie sa avek Islam. Fodre pa nou fer sa. Se enn inzistis. Respe tomem. Pa salir Lislam par aksion de enn dimoun. Islam li drwat, Islam extremis, li depann ki nou pe rod dir par Lislam extremis. Si nou pe rod dir par extremis, sorti andeor lansegnman Allah ek so Rasoul, non, Lislam pa koumsa. تلك حدود الله فلا تعتدوها. Islam montre nou, sa se limit d'Allah, pa transgres le limit d'Allah, pa depas, pa vinn extremis. Me si to pe rod dir Lislam extremis, zot pratik zot Islam a la let, konsernan jilbab, konsernan salat, konsernan halal haram, konsernan ladrog, konsernan ladilter, konsernan demagozi, biensir, Lislam extremis dan se sans. Pena okenn problem ladan. Savedir, nou, avek tou respe, sa kategori de bann mizilman ki nou pa kone ki zot lanfans ki zot pase. Zot ena bann troma, zot mank lafeksion, zot madam inn kit zot, zot madam inn tronp zot, oubien zot leker inn brize, oubien zot finn ena failure dan zot letid, dan zot biznes, pou ki zot pe ariv enn leta parey, zot fer provokasion pou zot tir zwisans ladan. Alor, tou sinpleman, kontigne, me selman pa asosie Lislam. Kontigne. Kontign droge. Kontign fer to vilin. To swa sa. Sakenn pou asim so swa, so konsekans le zour di Qiyama. Kontigne. Me selman, pa fer sa inzistis. Li malonet. Li malonet de lapar de sertenn dimoun pou salir limaz de Lislam. Si to pa konn Lislam, me omwin fer twa respe tomem par al aprann ki vedir Lislam. Si ena konfizion dan to latet konsernan Lislam, to pe melanz kiksoz, to pe melanz britalite, violans avek Lislam. To pe melanz bann kiksoz ki pena dan Lislam e to pe panse ki dan Lislam. Li ti pou mie fer twa respe tomem, al aprann inpe konsernan Lislam, pou ke to pa fer sa inzistis. Parski o fon de twa, o fon de twa, to ena enn konsians, me to kone ki sa ki to pe fer, to pe koz apepre. To pe koz enn kiksoz ki pena dan Lislam. Alor, al aprann, me kontigne twa. Kontigne vir kot to anvi, parski Allah mem inn dir, to pe opoz Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, نوله ما تولى. Kontigne, tourn kot to anvi. Le zour di Qiyama, se le zour ki nou pou ena sa meeting. Le zour di Qiyama, se le zour kot nou tou pou zwenn devan le Kreater. Selwi ki inn obeir, selwi ki indiferan, le provokater, selwi ki pe sal limaz de Lislam, selwi ki inzisteman pe akiz Lislam, selwi ki pe fer mokri avek Islam, bazan lor so nosion fose de Lislam. Pou ena enn zour, mo kontan, to kontan, nou dakor, nou krwar, nou pa krwar, me nou, nou krwayan, nou konvink lor la, le jour de la rétribution. Li pou vini sa zour la. Alor, sa zour la, sakenn pou rekolte saki li finn fer ek so lame, le zour di Qiyama. Alor donk, frer an Islam, tre inportan ki dan sa bann zour ki nou pe vini la, tini ferm avek to konviksion. Noel pa pou nou sa. Nou pa gagn drwa partisip dan Noel, mem atraver donn enn zwe nou zanfan. Haram, ilegal, pou ki nou donn nou zanfan le zour de la Noel pou exprim nou kontantman de sa zour. Okontrer, le krwayan, li malalez kan dimoun pe akiz Allah finn donn nesans. Nou napa gagn drwa, e sa se nou relizion. Kouma nou respekte lezot? Zot bizin respekte nou konviksion. Nou dan enn pei kot ena ledrwa pou koze, osi lontan ki nou pa koz manti, osi lontan ki nou pa met akizasion, osi lontan ki nou pa fer mokri, me nou gagn drwa exprim nou konviksion. Parey kouma leres pe exprim zot konviksion, me dan lalimit ki nou ankor et rekoni kom imin, pa zanimo. Tan ki nou pe reazir par exprim nou lopinion, me selman kan gete trouve enn imin ki pe koze, pa enn zanimo. Be oke, exprim to konviksion, nou tou, nou ena drwa, nou dan enn pei lib, nou dan enn pei kot ena free speech, be sakenn gagn drwa koze, me selman respe, sakenn pa desann dan bases ki pa bizin. Me enn dernie mesaz ki inportan. Bon, mo pa pou remansionn non ankor. Parfwa pena swa, me selman plito nou pa mansione. Nou ena enn lot tandans ki pe vini, e sa pe kontribie dan sa fenomenn lennmite ant islam, mizilman. Lennmite ant mizilman. Laenn ant mizilman. Enn de bann kiksoz ki nou finn note par sa bann evennman la, kan enn toksikomann, kan enn toksikomann pe desene, li pe bave par so koler, so labav pe, kouma dir, pe sot lor kelkenn ki li pe anvi manz li kri. E pa dan laverite, hein, par so ostilite ki fose alabaz mem, par so nosion de lislam ki fose alabaz. Twa mizilman, kan to trouv sa toksikomann, ki pe diskite la? Ladrog gagn drwa oubien pa gagn drwa? Linfidelite gagn drwa, pa gagn drwa? Lalkol gagn drwa, pa gagn drwa? Dezobeisans gagn drwa, pa gagn drwa? Fer fet ki pa islam gagn drwa, pa gagn drwa? Me ou trouv enn comment ki atir latansion pou pli devan. Akoz sa ki nou pe koz sa. Enn comment, enn dimoun pe kritik enn lot, enn dimoun pe advocate dezobeisans. Li pe rod inpoz dezobeisans e zistifie dezobeisans. Lot la la pe refit li, oubien pe reziste. Non, pa gagn drwa sa ki to pe dir la. Ou trouv enn dimoun vini dir, "Eh, sa imam la, sa enn divizionis sa. Sa imam la enn sekt wahabi sa." Ki relasion ena sa parol la avek sa argiman isi la la? Ki reaksion? Ki leson ou tire? Ala mo dir ou ki leson nou pe tire. Boukou bann dimoun ki'nn aprann, boukou dimoun dan Moris ki'nn aprann, ena plizier group, plizier tandans, plizier rezonnman. Islam enn sel, hein? Koran enn sel, Islam enn sel, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam enn sel. Me dimoun ki finn tourn zot an plizier version. Sa ki zot pa pe remarke, kan zot pe diskite lor Facebook, kan zot pe fer deba, kan zot pe eksit zot partizan, kan Miadi, Kari, Sheikh pe eksit zot partizan, ou kone dan leta de sa josh, de sa leta de sa eksitasion, Shaytan met dan ou lavanite. Kone ki apel lavanite? Mwa ki meyer, nou ki serye, nou ki vre, nou ki pou al dan Jannat, nou ki lor drwa semin. Bann la kafir, bann la lennmi, bann la koumsa. Vedir kan ou pe eksit ou partizan, ena enn lefe boomerang sa. Bann partizan ki jahil osi parey eksit ou, mont ou kapris plis ankor, eksit ou plis, se enn serk visie sa. Ou eksit ou partizan pou montre nou ki lor laverite, kriye takbir. Bann la osi kriye, eksit ou. Sakenn pe eksit zot kamarad. Sannla la, li pe eksit so ti group. E so ti group al fer dezord. Sannla la eksit so ti group, lot la la eksit so ti group. Saki zot pa pe realize, sitan zot dan zwisans. Nou pe koz fim, nou koz Gandia, gagn zwisans dan fim Gandia, sa ena osi enn lot kalite zwisans sa. Kapav pli for ki zwisans Gandia sa. Kan ou eksite, kan ou pe gagn, kan pipi pe pipou. Kan ou pe eksite, ou pe mont ou lao, wey Sheikh, carry on. Manz ar li, Sheikh. Manz ar li, Karim Yadi. Manz ar li. Ou gagn zwisans plis ki fim Gandia. Pe dir legaliz Gandia, sa la finn legalize sa la. Depas Gandia. Me saki zot pa pe realize, ena laenn ki pe ranplas muhabbat dan leker mousalman pou so frer mousalman. Kot sa ti sipoze vinn enn sinp formalite, bay, komie la dan sa masjid ki fer namaz sunnat jamaat? Komie? Enn ta la la. Me ou drwa sa. Komie tawhid pe asize laba la? Me ok, nou ena enn diverzans dopinion. Me selman lakaz la pa pou mwa sa, pou Allah sa. Me frer la, li vinn fer so salat. Nou zwenn. To krwar dan la ilaha illallah, wi. To krwar dan Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, wi. Mwa osi mo krwar. Assalamu alaykum. Me pena okenn problem. Diverzans toultan finn ena. Laverite enn sel, Koran ek Sunna, diverzans toultan pou ena. Ena diverze parski li ena mank konesans. Ena diverze parski ena konfizion. Ena diverzans parski li'nn krwar li koumsa, li'nn konvink dan sa fason la. Sakenn ena so rezon ki li pou al reponn kot Allah. Me lor later nou mizilman. Kan li'nn mor, nou tou pe fer salat deryer li. Nou pe fer salat, salatul janaza. Kan li tonbe, nou lev li, nou pa dir li, "Ey, to Sunna Jamaat twa. Ey, to Wahabi twa." Me nou lev li parski li form parti dan nou limanite. Me sa bann miadi, sa bann sheikh ki pe gagn sa zwisans, diskite, eksite lor rezo sosio, zot bizin asim kot Allah e lor dounia zot pou asim sa, ki zot alabaz ki pe alim laenn ant frer, frer mousalman. Fer atansion. Bann ki pe alim laenn ant frer, frer mousalman, alor, ena enn zour lor dounia, ena enn zour kot Allah, kot Allah finn dir, "Kunu ibadallahi ikhwana." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Viv kom bann frer." Kot Allah pe dir, "Innamal mu'minuna ikhwa." Tou bann krwayan frer. Mem to enn toksikomann, to mo frer. Selwi ki disturb, selwi ki petet li pe reazir parski li pe gagn ostilite, nou dir li enn mesaz ankor. Pe inport kisannla, li pa neseser enn sel dimoun. Wi, to pe fer erer, to fer erer, me sa pa ve dir ki nou ena lennmite avek twa, ki fer to reazir par rapor a enn fos rezonnman. To ena enn erer, nou kondann twa pou to erer, me selman nou frer. Fodre pa to pran nou kom lennmi, to azir avek nou kom lennmi. Alor, fer atansion sa bann marsan laenn lor rezo sosio. Bann marsan laenn, nou pa pe dir ki bizin pa montre laverite. Montre laverite e sem laenn konsiaman, li deza grav. Inkonsiaman, li pli grav. Savedir to enn bonm a retardman. Si to pa pe realize ki kalite laenn to pe mete ant mizilman. Alor donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran, fer sa mesaz pase e fer nou interpret li kouma nou bizin. Nou pa'nn vinn fer dezord. Nou pa'nn kritik personn. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nou ena enn mesaz tre inportan, frer an Islam. Nou trouv la sitiasion de nou bann zenn, sitiasion de nou bann madam. Boukou dimoun pe travay, alhamdulillah. Boukou bann frer dan dawa e bann profesionel, pa zis imam ki pe travay pou progre Islam, hein. Pa zis imam. Mem enn dimoun ki Ou krwar zis pe vinn fer namaz, petet enn parol linn sanz kelkenn, enn bon konsey. Sakenn kone ki li pe fer pou li fer Lislam avanse. Alhamdulillah, pou ki nou sorti tel plas, nou vinn ariv la, zefor, tou dimoun inn fer zefor ek so larzan, ek so dua, ek so bon kalite, so akhlaq, ek so konesans. Alhamdulillah. Me selman, frer an Islam, challenge, sa kantite eprev, sa kantite problem ki pe vini, nou bizin striktir nou travay. Nou bizin striktir nou travay. Alor, tou dimoun pe fer travay, alhamdulillah. Me selman personelman, nou pe fer enn apel. Imam pe fer enn apel, bann frer ki pe ekoute azordi, e osi lor internet, lor bann rezo sosio, bann frer ki, bann expatriye dan Lerop, dan Lamerik, ki ekout nou bann khoutba, li irzan. Donn nou enn koudme, nou terminn sa batiman, parski nou, nou krwar dan enn kiksoz ki letan pe zwe kont nou. Nou pa indispansab, biensir. Nou pa indispansab, parski Allah zame inn bizin nou. Me selman antan ki nou, et imin, kan ou ariv enn laz, ou nepli ena 30 an. Kan ou ena 30 an, ou dir, "Ote, mo viv ankor 50 an." Me kan ou fini travers 50 an, konbien ou pou kapav dir ou pou viv ankor? Konbien ou pou viv ankor? Alor, nou ena bann proze ki pe vini, frer an Islam, akoz sa ki nou finn krwar dan, nou finn konvink dan enn ideal ki enn mizilman, om e dam, li bizin fizikman an bonn sante, li bizin intelektielman for, li bizin reliziezman soumi, drwat lor le drwa semin. Se sa trwa proze de Iman Foundation. Enn batiman ki finn travers plis ki 30 milion, tou grander pou Allah, pena enn roupi arab ladan, sirtou Larabi, pena enn roupi, pena. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou barakat atraver zot kontribision. Nou res krepisaz, deor e andan, nou res aliminiom, de gro travay ki reste. Letan pe zwe kont nou, nou inpasian antan ki et imin. Me selman Allah li deside. Me selman dir nou fer zefor. Pou set rezon ki nou pe adres avek nou bann frer, ser, 13em mwa, Ramadan, zakat, lillah, ed nou pou nou kapav demar. E dayer, zot trouv ki kantite travay pe fer, me selman, koumsi, kouma dir, nou atase, nou anvi anvole, nou pa kapav. Nou bizin sa batiman la, nou bizin sa bann plas la pou nou kapav lans bann proze. Inshallah, nou demann zot kontribision, zot dua e zot sipor dan ninport ki fason, inshallah, ki Allah fer nou reisi e ki Allah fer sa vinn enn benediksion pou nou bann zenn fi e garson e bann mwin zenn osi. Walhamdulillahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.